Loke bo ta buska. Loke bo ta buska. Tur e personanan ku ta parti di lokual ta e sindikato di skolnan trahadónan aki na Kòrsou no ta kontentu e manera ku nan ta sinti ku gobièrnu ta tratando nan, speshalmente den nan lugá di trabou. Nos ta tin e oportunidat di por a kombersá pa nan splika un tiki mas bon kla kiko presis nan ta pasando den dje. Djaweps dia kuater di yüni nos a haña un karta di señor Van der Horst. Den e karta ei e ta bisa ku tin un landbesluit ham ku nan ta bezig kuné pa nan bai introdusi el'e. El a haña konseho di ser pa nan bai introdusi el'e pa nos por drenta den e plataforma di CGOA. Den e kaso aki nos ta papia di un lei ku ta drumí for di 2010, anto awor ku nos sindikato a hasi e petishon pa nos por drenta pa den e plataforma di CGOA pa kuminsá ku negoshashonnan pa posishon hurídiko di personal no dosente, awor nan ta bai saka e lei efe den lachi, stòf e pa nan bai pas'el den ministerat. Anto mi ta bisa ta leinan ku no ta vigente, pero ku si nan ta bai hasi vigente pa nos sindikato. Anto tipo di kosnan ei nos ta sinti ku ta trabanan ku nan ke buta den kaminda pa tarda e proseso di negoshashon riba un akuerdo ku nos tin firmá dia 12 di febrüari ku señora minister Irene Dick. Den areglo ei nos a buta ku ta kuminsá negoshá bilateral ku Minister di Enseñansa riba posishon hurídiko di personal no dosente, kanando e trayektoria tambe pa drenta e plataforma ku ta atendé asuntunan pa ámtenarnan ku ta CGOA. Den e kaso ei nan no a kumpli ku e akuerdo ku nos tin firmá pa kuminsá negoshá i bai topa e plataforma di CGOA. I mientras tantu ta hopi abuso ta sigui ta tuma lugá riba tereno laboral, spesialmente pa e personalnan no dosente. Den e kaso aki nos tin situashonnan di personalnan ku ta traha den administratie, ku ta traha praktikamente den un warehouse, kompletamente ku kai papel, airco bieu, ku tur eseinan. Nos a kab'é haña yamada di personalnan ku tin nan fakansi dagennan, pasobra nos komo personal no dosente tin diesnuebe dia di fakansi komo un ambtenaar. Bo ta haña bo ku kabesan di skol ta stipulá tal fecha ku tal fecha tal fecha e personal ei mester tuma su su fakansi. Anto e tipikonan ei ta mustra manera ta masha normal nan ta den komunidat aki. Anto nos ta papiando di abusonan laboral ku nos no sa te ki tempu e personalnan no dosente por sigui apseptá i soportá e tipo di kosnan aki. Ki paso bos ta bai tuma awor? Ok, lokual ku ta bai pasa ta ku awe tardi nos ta bai sinta ku nos persona di hurista pa nos por tuma konseho i pa nos sa ki stapnan nos lo bai sigui ku e kaso aki. Mañan ku Dios ke nos ta manda yama un reunion ku tur nos shop stewardnan pa notifiká nan di e situashon i ya, despues ta un reunion general lo tin ku bai anto pa e miembronan disidí kiko nan lo ta bai hasi den e situashon aki.